Buenos días, buenos días. Un rico cafecito frío a este frillazo con lluvia. Mira nomás. ¡Chao! Y que no deje de llover, que siga lloviendo. No, que se crean. Como que ya fue mucho de agua, ¿no? Pero bueno. Bendiciones, cuídense, saludos. Y aguas con el tráfico, con la lluvia.